A huevo, esto es como un electrolito para mí. Muy bien, esta vez llegué temprano. Aquí está su pedido, señor, disfrútelo. Lo que pedí tiene cebolla, a mí me caga la cebolla. Tu pinche buzón va a sufrir las consecuencias, cabrones, que me hacen emputar por todo. Ya lo hicieron enojar otra vez, corre. Teniendo el pinche restaurante enfrente, ¿por qué no fue a comprarlo usted mismo, cabrón? Mayday, hicieron emputar otra vez a la IA, ayuda. Ay no, el servicio al cliente de Uber Eats, ya me vinieron a despedir, no.